Aquí les tengo este 2008 Accord con códigos de falla en el cilindro 2 y 3. Checamos el carro y en realidad no se sentía que estuviera fallando, pero sí los marcaba en la computadora. Lo primero que pensamos fue que fueran las válvulas, pues es muy común cuando están fuera de ajuste. Ahí pueden ver la luz que está hasta parpadeando. Pero miren, la marcha del motor está muy suave. Esto es algo muy común en estos carros y les paso este tip. Lo primero que hay que hacer es borrarle todos los códigos para después reprogramar el sensor del cigüeñal. Ya que cuando lo cambian, muchas veces cuando lo desconectan, se pierde la memoria esa y la computadora piensa que está fallando. Miren, aquí ya lo reprogramamos, ya no nos marcó ninguna falla, ninguna luz ni nada. Saludos amigos, denle su like.